Angjok tok biarong arlong chuhu adowanalong duar baguri KCS kong chunbang sunak sing be ahin pen keramda. Gang tilang suki damatuwaralong modon biat corapan ihum dampar kipatong. First Trail All India Football Federation mati chi hekpen AIFF atuma hinpen kang waipon under Great Roxy along Serbika terangpi Karbi Anglong radapanong mi ikvanpi. Gang tilang suki damatuwaralong modon biat corapan ihum dampar kipatong. Lason si kedam tang mati jong ni pai thong kebarni kang tilang suki damatuwaralong modon biat corapan ihum dampar kipatong ajok akeng hongni ta koi rup dedlo. Nonama Difu Medical College and Hospital along ansi kilang damji apan ponno. Son si non ki ningkreng apor ke joy kilang atum dopik tahaiji. Lasing gari motor ke vekta cirenang jilapen kedam kevangta kacere kenang sotputa kacerok tok lapen adung arayat ratatum pen chithan pon rinti. Denarong peni lituma pherangke arun terang News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Angjok tok biarong arlong chuhu adowanalong duar baguri KCS kong chunbang sunak sing be ahin pen keramda. Lakhaing koiratrok duar baguri constituency ke parlo angjok tok bi arlong chuhu adowanalong JCB pen phel ke pa klam damlo arnam kipia khi adat puthot arnam aphan kachipi chepajer thulo. Arnam kipi akhi adat puthot kachipi Pajer pon thegapot angjok tok bi arong arat KCS kong chunbang sunak sing be aphan kachuro pajer pon. Bangso dowanalong kido kithak adim akisung do puma thadamsi mina khi pensita kido kithak adim paklam piponno. Lapen angjok tok bi arong adowanalong barpi barso ahem lapen my meeting kido adim ahem nang kimpi bekha pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang Deputy Speaker MLA Dr. Numal Mumin Aphan Newspaper Achitayalong pen chuningri padopon. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Oh, nilimen Peter from Tokbi. So dim ke kopia arong dang Angjok tok bi arong. enam tu kopia saya ang deng sini tu kana kita ngi dona tu kan klar ka. Oh, pinidak ning tum la nang tum pan news live abi tum pan ke hang like han lo. Dam tang ning kan suri hinira ko ra ke thoma ning kan EM Charles tok bi la pen BDC chairman sar ko rong para lang ni tum ning ke me pen ni tum pan la so dowan. Ke cheleng atwa ni lipig lo. La so lang ni tum pan ke ruk paji dia pan si lang ni tum pan ke hang. La pen pi. Ini yang gong lagi itu pakai rokok so ka cuma kena era. Ola sobang ke dak ni tum angkang asi sunok sing be alang lihin pensi pini la sodawan achatai ke paklam asai ke ni tum pan kerap puse alang li men pensi long ponik lo. Ya kopia dim dang lo dak mana tu. Along chu adhorom bang sodawan achatai. Tapi nang ni lah kita sedang keluar klaim nak klaim nak kilo nam cuma nak kilo pagi. Oni ligilai han ni tuma dak langkaram adwan ke cari ahin pen chuning churo paji ligilai han lo tamtang EM Richard Stock bi la pen BDC chairman sar korong paralang ni tum ning ke me pen ni tum la sodawan kecileng atwar ke solam pi apot lang tum pan suri akiru piglo la sialang ni tum aprang akimang ansi sami ansu si alang tum pan kimang ke paplengi pan sami arnam long sami alang tum pan hirdumi hang pithiglo la pen pini la ni tum pan bang so chatai ke paklam be sang ho ake hai pan sami ansu se alang li prang ke meje pan bang so arnam hirdumi hang pi la pen ansu se kurwang su keru pajir poniklo lang tum pan Nanti nak tum ladak adowan long. Nak tum adowan long.
kisah kinang sok kido lang lada cina yang pentang lo kima kinang ji CM doktor tuliram rong yang pengen ini doktor nomor ini napkan di cara hati kilo nanti makin kalau cak tay pengen cina ini oh like hen lo nil tum lapini lo so chatai long pen kecuniri tuliram rong hang sarak kaya pan la pen mol mumin emile ke haya pan la pen VGCR men la pen research stock bi ye ma ke haya pan chuniri thuyi bang ke rap long lo boy phisi same ansu se nil tum pan ke mi choke pan dak pina an apor pen rat ke chitong do la suhut bar pi bar su bate toilet set la hai sa kinang so do la sialang ni tum hin pen un lipute la su tanil tum pan ke rap ji pan sialang tum pan chuniri pon la pen isi bang ke kowe bithi chu e la ta sab o sik sak chet ti la ta do te boundary wall hai ta me la pen ahut pen me thai ki do chingwai chingsai hem samin tum han ni rap son te mi par ku sel tum han chuning ri poni ba rong te KLP skola long lo than bang innovate puthak SMC la pen rong rat atum education Richard tok bia phan lo than bang nang toy nang jipu kachuning ri rong te KLP skola long lo than bang innovate ki sunga son si dolo busi SMC atum pen pherangkia theng no lam the nang pachini po athi rong te KLP skol along loke charlie asomaratum drug sir cap aphai loke charlie asomardo lasi innovate lo than bang pen ajo ki thana ki sunga son si thek pon long puta SMC atum pen pachini po anparta ingdeng troxy ando lasi innovate lo than bang ki usumarato maphan ki thana ki sunga sonsi thekpon long puta SMC la pen mother group atum pen pherangkia theng nuclear dak pen pachini pon lasi Karbi Anglong council ke ja CEM Dr. Tuliram rong hang la pen education Richard tok bfak lo than bang nang toybek nang ji pusi chuning ri padopon news desk report public TV Karbi Anglong तो aprangsi pini tum ladak rong tiki school long dak SMC lepen rong rapen si perangki dumhan kacupa pen perangki dumhan kewang potme aprangsi perangki dumhan si yakiro di parpig long plus ini tum ladak rong tiki school long pini dak rapen kacing room nang ko pen SMC atau mengkaci room nang ko thebangge la jasmen itum dak itu room door bagri emisian parme education sorry charto we can see itu me si kachuning wiji kangtung mangal halo nili tum ladak rong tiki pisco long kadam tang ani port me sar phan me la solam tir me pali lo ara pen birta chatai long me tu me pachita kon bom lo si pini jasmen itu me kachuning ri kangtung mangal lo ladak nili tum rong tiki pisco long ladak student bangke 18 ne 19 student do pen sal bangke dak mastol bangke niwa lasi sarvan me dak airport school sarji tu non present ke do mama sar me akiru pilo ladak lang ke thipi hotme harve jang pik tame ladak lang khadu pik tame lang gi chipe duk pe na joksi wang bom lo lasi lang li tame niwet bosi kasik sak bangani tumrat tame thegon long lo lasi non bangke isi class along pulu tangte subject proxy do la pendak class proxy ando si subject proxy pulote si subject lo maya kawinai tame adha konta thanwek nangje pulutangte da class proxy ke a subject ne ke subject ke bando pulangte kosono mai ke exaje sila hang puthak sar me ki sung dolo ala sila so puthak sini tum da duar bagri MEC do parme Karbi Thomas council sorry chartu bihang ke chuning ri bangke itum hana da rong tiki pisco lo make prabjin pen ram phang chuning ri kangtung te peninga klong make chuning ri bang kela dak teacher inu nang toy vek iphan si ne ni tum ka chuning ri bang ke la hello la sila dak usumatum thek nangji re nangji purung te ching si ki pisco long hello yong si pisco long yong si la sonak thak ki thana thu mu bang aka kadure de ko pulutangte mo ke thi ding me ka prex ko me ka paprang nei phan mang itum kalbia khai de mangke kasik sak do kokko nasi airpis kurong pensi mesian ke chali pulutangte mo phi tame ke chali na tu bangke paprang kon po nasi dani tum ka chuning ri bang halo nasi dak rong tiki airpis kurong bangke prabjin pen
sar phang chuni kang tu ma ke teacher no hok pas tame dak na ki toy phansi chuni ri lo la pela solong dak bokajan MLA sar lo doctor no mormumi phantami la solong ar dina ki pidon pen na ki toy phansi alang phan me dak bokajan MLA lo alang phantami ni tum chuni parpik lo dan hela aprangsi nalitum pini ladak perang nalitum perang ke dagan rong tikel piskul along anang hurip thek apor teng pen nalitum kiwang apot perang ke tum bana aprangsi dilhin pen kadom pi pajelo tapen ke ladak non nilitum kedo SMC hoy rong hoy members SMC member kado we nilitum pini labangso isi kasik sak ang deng nangali ason bangke non gulu sop nangali ji apolo kasi nilitu mahok ladak laso el piskolong rong tikel piskolong bangke nilitu master inwe laso master inwe dang bong pen nilitu kasik sak bangke kadowe alangli education yam aphan isi kachuning rigang tung bangke lalo tapi ni kidam tang apor tami nilitum isi amisis tami alang li pham chuning ri dam lo je alang li chuneng ankan nilitum dam lo ahem lapen ke pineng tami non hen jong la nilitum ahem hum ri dam lo laso amisis pali dam lo isi single teacher alam the potha alang li ketong thek the tahai lang posi alang li nangki piji phan ke aning hang dolo tahai mini jisilo sema kitong thek thirang pot lo tahai mini stami inudvet pu mathara nona ka prek inut lenang pia sonte la so phan sinili tum nali phan chuning rilo tum rong tekel school bank ke invet master pen 70-80 student bank ke nonda do lasi 70-80 yang bong benta student 70-80 lapen ke a class sitame ladak KG1 pen chenglok kwan ne alang kadowe 7 ana a class ang ding do alang li ke than pachitang masini i class along i room along kosol ho i room along si parumi pulo bata pu than rong pu ke than bang ada pasolam pu thak bang alang li ko alo pachitang ko la solam bosi nilitum ta chuning ri le thot lo lapen ke sela bukajan competency alang li nomor mumin phan stame nilitum la so mises bang isi nale so perang ke hoy atheng no pen nalitum doctor nomor mumin phan stame nilitum hin pen la prajin pen la non master inut na pali ye phan bang nilitum hin pen chuni pon la dom pini nilitum rong teke LP school along phan ki chuphan ang ko kalam thike la hilo nilitum dak SMC la pen madar group atum la pen rong ara do an pen nitum kaching room alam thike la hilo nitum rong teke LP school along master in viet kasik sak pen a join ni si nitum media hoy pen kachini lo education ni em Richard tok bila pen apart ami tuliram rong hang pastami school a master ni viet pen a join ni nitum kasik sak do posila master na hok pen stami nitum phan inut nage PG pansi akirap chahang First Trail All India Football Federation mati thi hekpen AIFF atuma hinpen kangwai pon under Great Roxy along Serbika terangpi Karbi Anglong rada phanong mi ikwanpi Lasonsi Lakha Crystal Kem Thansri constituency ke parlopon Daldili desoy rong pia rong amekar Rajente rang lapen Rita rong pipia supi Serbika terangpi First Trail All India Football Federation mati thi hekpen AIFF atuma hinpen kangwai pon under Great Roxy along Serbika terangpi Karbi Anglong arat aphan nongmi ekevanpi
Pherangkia bitung atum pen kahomri damahot serbika terangpi lapen asar bura atum nangkachithan dunki laphenlo. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Laban ke first trial India AIFF tum All Indian Football Federation tum hala trial pan nang hang lai mala si 9 sikidam ni 9 ani dam lo antan ke atumi Allah te party atumi Allah ni nang chiru khai ku te ada trial pan nang lo an ke mi ada hedi aku cita ini foreigner pensi ya ke nang than meeting ada kecho hai anda meeting ke do hai anda meeting la pen practice ta hard mane ada kidun long lo ke ini karong ông mane ada practice dun long lo ke la so coach long practice dun long pen non da la son si da non dang ji to sita me non la son thought si ka practice si pam hada ko PPC ke thek dun long ma PPC ka charli dun long ma la ka charli apoda ka salong ta la so high percent sa practice po kasi non ningkan ko data na football apa ni like kabatu jengke tem la son ben sita me ini kabatu ini yang mangi dinam pen dihek pen lo 8-9 lom pen ni patu ini hang chiri lo mane hem tadu lo mane sar lo bupa aja tu he kam iklam la san ka ti me anda ni bang la apor chi bi lo mane te plot ti la bol bacha ne di hem pen he dam ji di lo mane la khela ha inke kabatu che la kasa patu din che la bang ke ten acha kena la nanti la bang first Nihang padung cheng la that Galeries mem la pen ala jiten han se bo ni la khay amala atum sidak pen doldoni pen coach la ni tumanang ko ama si nibhanta la practice na hang hala background afilong hai ama dunlo man ke thuda men puja dhala da kasala GDS elect join lo man ke pen dak kan si keceng la football journey bang dak kan si keceng la de acha an ke non anu bang ke nang li hala kan tu yang deng an li tentang lo asi ke non la ke ni tim man ke kasa Karbi Anglong Sport Association ola kasa pen masih nang li non pathui bom la de kasa sidang ke ni hostel le de costa me hada ka hostel long ta la mem tu bol hai nangwan ni po inke hala da ka ni tu mai di ka patu tu ong hadi pang hang tu la hana tu ong mane ke patu tu kang tu ong hadi mane ana bol wan se ta me din pa do elo pa pu la ti lo ma ino da mem de kan la bang mem anjana mem bang in han bol di pinang an nangwan pi malata kapatu la bahang data ni tumge he pina exam e sekta mane do tek thida lo mane kapatu kan tu ong di bong da me tu re lo bong inge hostel ban le bon nang pisata me hem bang ke la an bang elo la difu e di dak du kok ni te tum lo la practice da mi phane di men tu se practice ke dam lo yi ma po ar prang bang ngom ko ti lo la bola patu football han se di fu nang du cha lo mane lo ka Charlie lam nang than ji ma ke cheng pet lo ka Charlie cheng pen ma la bang ke ni long thom first lage dak ni li tum rongomat el garo LP school inke second ame inke da JJM da ni tum pen te bakhela la pen third bang ke long meet ke GBV Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya nang ke rapi ke school pen asonta Charlie Dunlong Bekibu therang ki thara anke karate inke ason hai kibu hede
hai anta Charlie dum long ada Kan non bang nang liko ang deng lo ka chali den bang ke ko da ka college den bang non ne hala ke GBV pen class 5 pen mati class 10 lo metric pass at pen da non first year pen kidun ke da golf boys di full golf boys HS non kan ang deng ne non second year first ni national ang deng ka patudun cheng la ke Rajasthan first lo so ke da first Assam pen Assam long ni trial bilu mati la da select asi ada mane Assam team bonai si ni tum karena Rajasthan tak tum ni first lo la first national ke patudun cheng lo ni para ke non second kan ke Karnataka Pinning kan ke under 17 Pinning ta under 17 ke Pinning ta under 17 Pinning Assam captain lah oke nang di captain sih long na nang oh kalala national under 17 captain atah la tanda la aprang hut penangan lang nata kasa join din niraraten ajording away lang Manipur Imphal edi that Hello India kanba lasot sar dan horen sar dan khela nang thek longbom masi sar dan ihan in senior team long Assam senior team long Imphal nang Manipur football acha Choro parpik lo ni sar tumada ni hem pat lapen ni bangkelan chamata the ane lan tali dunjimale hende ma postame aprang bihek me mathalam lo bute nonson majakta mane lan li dundilo bon pe jay mane so no jongsi lende de pade chichini tha ko he kupa nondang lan pasi ni arong pigla mane ini nang itum da nagomri pat churu partik ana